Lasi lake neli mehai apok lo, neli mehai kengsi lo. Pe hala neli nihai kachinghon, neli ni lake. Ayo, ok nangkephipi jo. Dak adokan along si do pini ke. Ok nangkephipi, ok chotha tang ho. Si neli, lalo. Lasi pu mehai akleng lo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat tame la neli YouTube channel Jutang Barim KKCA pu along kelang arat do-an aphan ta kachethan lo. Facebook page Pranam Monsin KKCA lapen anparta neli Rasinja asong, asong asong along do-an a Facebook page along ta chepaklang lo. Nelitum adon arap lo lapen a Facebook along. Jo non ingting sang apotlo jo, nangthelong det tahai lo sitame neli ta chepaklang lo dei. Neli kuru posi pulo. Aphan chepaklang nangji apor ta dokok lo, lasi non apor ke neli don neli rap ta dopik, neli ke neli lake apok et lo, lake neli mehai akebisi lo, puke klengsi lo, pen dothulang ako, non inut dolang non abang ke lake abang, apu bahera si dokok lo, ahem ta humri amde der ma, tame hala ke neli ni lo, neliphan ning kangsam pen jo nangkiru nangkethai kadokave, hem isi pu chingki chethan lo, neli ni aklengsi lo. Dei, kardom. Kardom, non neli nangpaklang ke lake, neli mehai akleng lo, lake kuru po amehai. Neli po angjir, aklengsi neli lok pen, aso, mane, asopo lo, aklengsi neli mehai lo, lapen lapu abang ke akebisi neli mehai babu lo, pen pu ke neli kachinghon nei, neli jirpo lo, alangli Ingti Sangho, lapen nanglitum nangchini lo, neli se ke nanglitum nangchini, neli non kedo ke Bokolia, dak Bokolia nelitum mehai arong si do, neli loksi rong asar lo, Bokolia ladak ho, kadokave ta chini lo, Rajapathar anat si do, lapen neli lo, kuru po, keso kelang abang ta kalang lo, lumse po ta kalang lo, lake nelitum adon binong, arap binong, don barim lo, lasi neli kadokave aphan ta kachethan lo, aphan ta kachethan lo, Karbi Anglong arat aphan ta kachethan lo, neli don. Lake neli jirpo kachinghon nei, manpeng kethe nei, Ingti Sangho. Lasi neli kachinghon nei ajirpo lo, bang kaprek pu ke nangtum matha ri lake kuru po ajirpo, pen ho pu ke kuru po ani lo, lapu ke neli mehai aklengsi lo, kopi pusi mehai aklengsi lo pulote neli po angjir aklengsi asopo lo, lapu ke neli mehai, lake rong ta rong asar lo. Lake neli lok asopo lo, appointment ta long-et lo, lapen lapu ke neli mehai akebisi lo, neli kun kedo adim lake neli mehai ahem dak dokan along si do jo, dokan along si do. Pen pu neli jirpo ta do. Kadokave ta manghuri lake neli don rap binong lake ha epo atum a-ok avi pen akor angjir achekle adon rap don suri plang rap pen adon lake dei. Lasi komane jongsi kuru po adon kali lake kipu dokok pote lake pacho bai lo. Sitame non ke lake ahokpet kuru po adon lo, neli ke lumse po keso ta kelang abang, sang ta kelang abang. Anparta asong asong along bidi sore kethan abang thekre sitame nangtum Karbi Anglong sumsi so Karbi, Karbi akhei akanghon ahirjume pen nangtum neliphan monit nangkepaman abang neli kuru po thekre sitame pini nalo sitame Dongka, Kuthipi, Kolonga, Menmenji, sonsi Dongka, sonsi Phelangpi, lapen ako dothulang abang ke kopulo boho, Langmepi amang. Anta neli pini humri damlo, non abang ke dak neli mehai hem si non neli nangle-et lo jo. Lasi kadokave ta jo dei, non ke ining karong pen jo, asao pene nelitum ta jo neli ni nangkanghon ongsi. Oh, ok nangphipi lo, pha-ok nangphipi lo. Non neli mehai pen ta junlo pu. Oh, la, pha-ok la ya. Dei. Ako beyar hai ta jun jo. Jo, kadokave ta dei, nelitum akhei no kali, nelitum puriar chetheklongle ajor ding ong. Si nelitum jo kaita chihumri ke vang vang sitame rat athengno kepaklang bai pini det la. Lasi labangso video like, comment, share ik tha, nelitum ta don rap ong-o. Nonsi chihumri bomlo neli ta lapen nelitum adon arap ke pu te Siliguri ta do lapen adang mehai atum lapen Sama ta do, Rajapathar. Oi, arong asar, kalang, arong asar lo. Neli mehai apok lo Dilip Teron. La non nangtum labangso YouTube channel along nanglong phit po lake. Neli lun timo ta penap tangte dambom dambom si kemang aluti papleng vek nangji. Lasi thurnon so Karbi pu alun penap amatsi release phit po, lasi non pen chonghong koi na dei ha. Ho, neli selo laso asi angtong pensi penap ya longpo. Dei, kardom. Kardom. Non kali.